Martangiang ma tulang dohot ompungku Sihombing. Gabe, Amangboru. Asa tu gabena angka na niula ni tangannami tu joloan ni ari on, boi lebih umlas roha ni raja i baenonnami tu di ari angka na mangihut i. Dohononnami ma songon dok ni situatua, asa sititik ma inna sihompa, hodong lae siruma. Otik so sadia na boi tapasahat hami, Amanta Debata ma na manggohi godang pasupasuna. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami angka ompung. Asa hata sitio-tio i nama, pangido ma ompung. Ndang, Amangboru. Oh. Holan tong do mandok hata mauliate tu hami. Mauliate ma. Tu angka amangborunami. Gabe, gabe. Ulaon saur matua. Emma tutu. Las situtu do rohanami, Amangboru. Di na hubereng hami hamu, di na laho paborathon i ma namborunami on. Emma tutu. Memang ale, santabi amang dohot inang soripada ate, marcarita ma jo ahu tu angka amangborungkon dohot angka laengkon. Asa tong do tong ingoton ni angka laengkon di pudian ni namborunami on. Tong do asa adong do tong di hita saluhutna. Dung pinda ahu sian Nias tu Pekanbaru on di taon 2016, ro do memang namborungkon tu jau. Amang, ninna, ai namboru, ningku. Amang, boha do carana asa boi ahu masuk rumah sakit tanpa marhepeng, ninna. Beh, agu amang namboru, ai so na adong hepeng ni Sihombing Kabupaten Deli Serdang on, ningku. Daong, pos rohangku tu bapakku, ingkon baenonmu do ahu marubat asa unang gok biaya ni angka berengkon, ninna. Agu baru naeng, dia ma naeng bupati naeng marga Sihombing naeng na rohangku kan. Hape martangiang ma namboru, ningku. Sai mudah-mudahan ma boi ahu hubaen songon pangidoanmu i, ningku. Ale, i do bapa, ingkon na sonang do baenonmu ahu da, ninna. Asing, sonang, ninna. Hape hepengku pe ndang adong, kan i do kan? Hubere muse jabu ni namborungkon, bah. Agu baru naeng tuan na rohangku kan. Ro ma muse ra, mungkin ra hita sude mananda bapakku ra. Pos ma roham amang. Molo anak ni namborumon adong do i Batam. Dua do anak ni namborumon di Batam. Bah. Mate ma tuan, baru naeng muse bagas rohangku. Baru naeng carana manghubungi ahu angka laengkon naeng di Batam naeng na rohangku kan. Bah. Agu. Ale, pos ma rohangku. Ro ma muse amang namborungkon dung piga-piga ari nai. Bapa, pos roham. Anakku par-Batam do ahu sogot di na laho mambayari sude, ninna. Bah, mauliate ma tuan, berarti dapot pasu-pasu do hape angka laengkon dohot angka ibotongkon. I pe, i ma na hudokkon i laengku. Dohot hamu ito. Tingki mangolu pe namborungkon tong do sian hamu. I on pe pesanku tu angka laengku, tubu ni namborungkon. Sada ma tong hamu di na laho paborathon namborunami on. Ate laengku da. Laengku na dua. Jadi, songon i tong nangkin di na las rohanami nangkin, di na ro hamu nangkin, di na laho manomba-nomba hami angka tulangmuna, bona tulangmuna, di na mardongan hepeng. Hudokkon ma songon hata ni natua-tua, bagot na mahalto ma diragatan ni robean. Horas ma hami ito dohot ho lae, di na laho manjalo, lam tu gandana ma singkapmuna angka na, jadi, i on pe amangboru, boha amangboru. Hami ma manjalo manang na laho amangborungku. Di amang parmusiknami, di na laho singkop hami, di na laho pasahathon ulos i ma tu berenami dohot tu ibotonami. Baen hamu ma aek sitio las padomu tu hasahatanna. Horas! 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 Parmusiknami. Gabe, Amang, gabe. Nunga rade angka ompungnami laho pasahathon angka siluan arga i tu hami. Antong hutomu-tomu hami ma nasida. Baen ma gondangna na hombar tusi. Jadi songon i ma, ia amang, anggo di haroro nami, pangomoomona laos i ma pangaliatna ate, amangboru. Gabe, gabe, gabe. Jadi hami nama pangkataion on ate. Gabe, tulang. Jadi songon i ma hita angka na marhahamaranggi. Bona ni ari Sitanggang, ulaula naposo Simanihuruk. Jadi na rohangku sesuai dohot partordingna ma hita parjolo ate. Bona Sitanggang ma jo parjolo, bona ni ari. Jadi i pe angka dongan tubu nami na di huta on. Boha paradoli, hatahon ma. Gabe ma jala horas tutu. Igokhon joujoumuna, i marhite naung marujung saur matua namboru nami apala di tingki on. I ma na tapadopadop on. Hami ro do dison sian bona ni ari Sitanggang. I ma tutu. Na rap dohot hulahula naposo Simanihuruk. Sude angka pomparan ni ompunta si Raja Parna, nunga rade dison mangkadiri sude gokhon joujoumuna. On pe apala di tingki on, ro ma tutu manggohi angka adat na gok di parsaurmatuaan ni namboru nami on. Atik songon dia pe adat na boi las ipaton nami annon ne, las ma roha ni angka amangboru nami, lae nami, dohot angka ibebere nami saluhutna ate. Jadi sesuai nang tahatai, dos ni rohanta do on. Alai adong do lapasan nami songon ulos serbang sian bona ni ari. Sian bona ni ari ma jo parjolo ate. Jadi hupasahat hami ma jolo inon, asa atur hamu ma songon pangkataion nami sinamodari, amangboru. Alana hami par-Samosir, ndang huboto hami letakna molo otik do sipasahaton ulos. Jadi baen ma, amangboru. Olo, ompung, olo. Jadi atur hamu ma annon ate. Molo tung songon i pe, jala sadohonon nami ma songon hata ni natuatua, eme ni Sambatua parlinggoman ni siborok, Debata do na martua, asa luhut ma hamu pomparan ni angka amangboru nami diparorot. On pe nipasahaton nami ma angka ulos tohonan naung di hatanta, asa hamu parmusik nami, asa baen hamu ma gondang na hombar tusi. Ai ma amang, musik na hombar tusi. Bona ma jo parjolo, sian bona ni ari on. Aduh, sura bona. Sai baiat ma Jesus di ngolunta, mangoluhon manang hatana i. Taulahon na lomo ni rohana, tapadao na jat ni roha i. Molo Jesus do mian di rohanta, di ngolunta na las ni roha ma. Hadameon ngolu di pardagingon, di Tuhanta rade do i sude. Parasi roha do Tuhan i. Debata sigomgom paluhut i. So marsadi tahe holong ni Tuhan i. Di sude na tinompana i. Na porsea di hata ni Tuhanta, disarihon Tuhanta do tongtong. Marlas roha mardongan olopolop, pasangaphon goar ni Tuhan i. Molo Jesus do mian di rohanta, di ngolunta na las ni roha ma. Hadameon ngolu di pardagingon, di Tuhanta rade do i sude. Parasi roha do Tuhan i. Horas. Dos ni rohanta do i ate, amangboru. Gabe. Jadi songonari, sesuai do hata dohot Songon mengenai hulahula naposo. Dos ni rohanta do i, anggo hami hulahula naposo, tong do holong rohanami tu borunami dohot angka helanami. Jadi on pe abang parmusiknami, naeng pasahat holong ma hami. Tarlumobi ma holong na sian Debata tu helanami dohot iborunami, songon i dohot angka pahompunami. Asa baen hamu ma jolo gondang na hombar tusi. Asa uli roha ni hami hulahulana, uli roha ni pamoruonnami manjangkon i. Baen ma gondang na hombar tusi. Manihuruk na parjolo. Sian Manihuruk, Manihuruk. Manihuruk parjolo. Dia lahir untuk kami, dia mati untuk kami, dia bangkit untuk kami semua. Dia itu Tuhan kami, Parjolo, Baen. Mauliate ma tapasahat tu Tuhan, alana Dengar, Inang. Boru Manihuruk. Dengar dulu, Inang. Dengar, dengar. Anda ma marbisnis, biar jo, Sot. Jadi, tong do pertama hamauliateon tu Tuhan, dilean do tu hita kesempatan padalanhon adat ni parmonding ni namboru. Anastasia. Jadi, tu hamuna pe na dua, ate, adik. Dohot abang, lae, maradik ma, tu lae san do, tu maradik, ate. Jadi, ingkon kompak do hamuna, ate. Oh. Ya. Songon dia asa sonang namboru on, di masa alana namboru kan Katolik kan, di masa penantian, asa pencucian do on, asa hatop tu surgo, kan i do. Jadi, ingkon sensitif do hamuna di situasi na positif, unang sensitif na negatif. Holan i ma sian ahu. Manambai ma. Amang uda, baen. Jadi songon na manambai hata ni ampara niba, molo sian adat nunga hombar be di angka parhotna, alai anggo hata poda dohot tangiang sian hami hulahula dohot angka bona ni ari, tong do tangiangkonon nami hamu bona ni suhuton, tarlumobi na songon na paborhathon namboru on tu inganan parsatongkinan i. Di hamu amangboru, hami sian bona ni ari Sitanggang, hulahula naposo Simanihuruk, sude dison nuaeng dohot angka rombongan mandok mauliate tu hamu keluarga besar, ala hubereng hami do hamu ria sude. Songon na paturehon namboru nami on, ai huboto hami do tangkas pinompar tinggal di luat on, alai boi do tiur sude dibaen hamuna di ulaon adat parpudi na pasangapon ni namboru nami on. Hami mandok hulahula dohot angka bona ni ari mandok mauliate godang, asa dohonon ma hata ni situatua, asa balintang pagabe ma inna tumundalhon, arimu ma gabe sude keluarga besar Manalu, ala olo do hamu marsipainge-inge. Di hamu hela nami dohot boru nami. On pe, dison i hamu hela do sude angka pinompar, hubege dua inanta, alai sada do amang. Di parhia na marsada dison hami ndang na mamisa hamu, molo hami parjongjongonmuna di tingki on sonari, hudok hami sada do hamu pinompar ni amangboru na hinan. I do anggo poda sian hami. Jadi sada ma hamu i pudian ni namboru on, unang adong be hubereng hami sian bona ni ari, apalagi bona ni ari Sitanggang on nuaeng on. Sada ma hamu, unang dua songon dai ni tuak. Jadi on pe, tangiang nami sian angka hulahula saluhutna, asa dapot ma antong di hamu angka na denggan di pudian namboru on ne. Songon hata ni natuatua na mandokkon, balga tiang ni ruma inna, balga tiang ni sopo. Nunga balga turpuk ibaen Debata tu namboru on ne saur matua. Sai umtimbo ma antong turpuk lehonon Debata tu hamu angka na umposo. Jadi on pe, sipatikkon hujur ma hu bona ni tapian. Hudia hamu mangalangka i pudian namboru on, sai husi ma hamu dapotan parsaulian. Asa tiur ma inna i hos ni ari, torang di toradang ni bulan, sai hipas ma hamu tutu pinompar namboru on siganup ari, jala sai tongtong ma diramoti Tuhan. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, nunga sahat hubaen hami angka tangiang dohot adat na sai sahat ma antong hita hu joloan ni ari hu panggabean sahat tu parhorasan. Songon i amangboru, hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma Ompung Sitanggang bona ni ari nami. Suang songon i ma di raja i tulang nami Manihuruk. Dung sahat hamu tu pogu ni alaman nami on, huida hami hinarentamuna dohot di na bodari pangaramoton, disurung hamu do angka ompun. Nuaeng pe molo tung songon on pe nuaeng angka partingkian, pangalambohi ma udan on tutu di hita saluhutna asa boi di bagasan holong. Di holongmuna i huida hami. Diboan hamu do tutu angka eme na marlundu, tangiangmuna ma i tutu tu Amanta na martua Debata asa lundu panggabean, lundu parhorasan tu joloan ni ari on di pudian ni namborumuna on, ibotomuna on. Tarsongon i ma jo jumolo sidohonon nami di hata ni parbue, i ma eme na marlundu. Suang songon i laos diboan hamu do tongtong i ma boras pir. Didok natuatua tutu, asa pir tutu pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma antong tondi nami, lujuluju ma antong angka di angka pangomoan. Ima tutu. Mauliate ma, laos diboan hamu do muse martambatamba silas ni roha nami, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, tangiangmuna ma tutu tu joloan ni ari on di pudian ni gellengmuna on, asa ganjang barita gabe, ganjang ma antong barita horas, torop maribur do di angka pomparanmu tu joloan ni ari on. Raja nami, dok hami ma di hata ni na pinasahatmuna tu hami. Asa bagot na marhalto, dolok do na marrobean, horas ma hami na manjalo, tambana ma di raja i singkat na mangalean. On pe raja nami, naeng ro ma hami marsomba tu adopan ni raja i. Mangarade ma raja i, asa hupinta hami gondang nami. Didok na tuatua, ndang sundat pudun ia so sangkot jadi palia, ndang sundat inna adat dohot uhum, binahen ni tangan na so sadia. Mangarade ma raja i, raja nami, sidok boti ma hami. Na uli, amangboru. Baen ma amang musikna, asa husomba hami ompung nami, bona ni ari nami, dohot hulahula naposo. Gabe ma. I do tasomba. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, berkatnya seperti sungai di hatiku. Semua hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, nama-Nya dimuliakan. Suka-suka-Mu Tuhan, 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 suka-suka-Mu Tuhan. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila ia jatuh, tak sampai terguncang, sebab Tuhan menopang tangannya. Tangannya, tangannya, sebab Tuhan horas. Songon i ma na boi tarpasahat hami, raja nami, manggohi gok las ni rohamuna. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua, sititik ma siompa, hodong lais ni ruma, otik so sadia na tarpasahat hami Amanta Debata ma manggohi godang pasupasuna. Tu hami, amangboru. Olo ma, raja nami. Gabe jala horas ma tutu, amangboru, na lagu. Nunga tutu ro hamu songon na manombanomba hami angka hulahulamuna saluhutna sian bona ni ari dohot hulahula naposo Simanihuruk. Asa dohonon ma tutu songon hata ni situatua. Tao ni siambalo ma inna, paridian ni leangleang. Asa horas ma hami hulahula na manjalo, sai tubu ma singkat di na uli di hamu pamoruonnami na mangalean. Emma tutu. Jadi, on pe amangboru, asa sahat ma tutu hu panggabean hita on, ba sahat ma solu sahat tu parhorasan. Nunga sahat sude ulaon adat na gok di parujung ni namboru on, sai sahat ma tong hita on hu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Jadi, hu hami nama. Olo, raja nami. Jadi on ma pande nami. Gabe, amang, gabe. Ala naung simpul do angka ulaon nami na maradophon tu adat Batak di ulaon sadari on. Asa ditaho ma inna aek tio dibaen hu panguhatan. Baen ma sitio-tio, padao ma hasahatan. Sahat, sahat tu solu, sai sahat ma tu bontean. Horas ma, horas ma, horas ma. Jadi hita hu bona ni ari sitangang do hulahula naposo marpungu hita i jabu ni ampara nami. Sitamba. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna, di naung sahat hami tu pogu ni alamanmuna on. Ima tutu. Ima hulahula na marhahaanggi sian ipar. Ima tutu. Suang songon i di naung sahat hami mamboan boratboratnami boras pir. Asa dohonon ma tutu songon hata ni boras pir: Pir ma pongki bahulbahul pasarongan, pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang pangomoan. Ima tutu. Tamba ni i, diboan hami do eme na marlundu, asa marlundu ma tu na uli, marlundu ma tong panggabean parhorasan, asa songon on hata ni situatua, eme sitambatua ma parlinggoman ni dengke na mokmok, Debata ma na martua, horas ma sude hamu diparorot. Alani amangboru, sesuai pangkataionta. Diboan hami do ulos na hombar tu patik ni. Alani dipangido hami hamu ma annon mangaturhon i. Alai sai jumolo ma dipangido hami annon, i ma sian pomparan ni ibotonami ate. Gabe, gabe, gabe. Olo. Songon i ma sian hami, sian ipar. Mauliate ma. Gabe, gabe. Molo tung pe sian boru nuaeng. Jadi, molo sian hulahula Pakpahan, tong ma dohononnami di na ro hami tu pogu ni alaman on, i ma di naung marujung namborunami. Huboan hami nangkaningan boras pir, dohonon ma songon hata ni natuatua: Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma di hamuna saluhutna panggabean, julujulu ma nang angka pansamotan. Songon i hupasahat hami nangkaning tong diboan hami i ma eme na marlundu. Asa anggiat ma dohononnami songon hata ni natuatua: Asa lundu ma di hamuna panggabean parhorasan, tumpahon ni Amanta Debata na martua. Ima tutu. Molo tarsingot di ulos sipasahatonnami, songon na tahatai, lima ma tong sian hulahula naposo Pakpahan, ai na marhahamaranggi. Tong ma huhatahon hami songon na nidok ni hahadolnami nangkaningan sian ipar, hamu ma mangaturhon. Mauliate ma amangboru. Gabe rajanami. Ro ma tutu hami dison, hulahula na marhahaanggi. Laos dipadomu ma muse tu hulahula naposo manang hulahula parsiat. Olo rajanami. Amangboru, tama do tutu hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Di partingkian on, di rondo ni ari on, denggan mardalan ulos ulaon parsarumatuon ni namborunami on. Ima tutu rajanami. Tutu amangboru, nangkaning ro do tutu hami mandapothon tu pogu ni alamanmuna on. Jala diboan hami do tutu boras pir. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang pansamotan. Ima tutu. Amangboru na bodari, di hatanta di Maria Raja. Lima ma tutu pasahaton ulos. Jadi molo sian hami sian Simanjuntak, songon on ma amangboru parpeakna. Gabe, gabe, gabe. Dua ma nuaeng pomparan ni namborunami on. Olo ma rajanami. Sada-sada ma on. Olo rajanami. Dua. Parsanggoman ma on tu pahompu. Olo rajanami. Tolu. Tolu. Sada ma on tu pomparan ni borunami. Olo, olo rajanami. Opat. Opat. Na sada i hamu ma na mangaturhon i. Gabe, gabe rajanami. Dung sidung annon muse, sahat ma tu hami. Hulahula naposo. Tu hula naposo, hula parsiat. Pasahatonnami ma ulos holong. Onom. Jadi holan sahat hami annon pasahathon ulos on sian, dung sae annon na lima on, sahat ma muse tu ulos holong sian naposo manang hula parsiat. Songon i ma. Oh, ulos holong do rajanami na nidokmuna, mauliate. Amang pandenami. Gabe, amang, gabe. Di na laho mangulosi hami, baen ma gondang hombar tusi. Amangboru. Ison hami kan dua panggoran, alai sahali manggora. I ma hulahula na maranggi, i ma na parjolo. Saonari muse sian hulahula naposo. Dung i muse lanjut ma i ulos holong. Oh. Oh, berarti lanjut ma terus. Gabe, Bang. Marade hita. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami. Gabe ma. Suang songon i pomparan ni itongkon. Di naung sahat ulos na marhadohoan angka tu hamu. Asa dohonon ma songon hata ni ulos. Tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi ipatupa hami ulos laho mangulosi tondimuna, Debata ma na manambai pasu-pasuna. Ima tutu. Suang songon i ma. Asa dohonon ma tutu, balga tiang di ruma, gabe itoan on saur matua, umgabean ma hamu angka na umposo. Dokkon hamu amangboru, gabe, gabe, ima tutu. Olo. Godang. Annon boi do i ate. Olo. Unang sampe loja marpura-pura ahu annon. Jadi songon i ma muse. Sahat ma solu, sahat tu bonteanna. Dung sidung annon hita pataru itoan on tu udean, sahat ma hamu gabean jala horas-horas. Ima tutu. Songon i ma sian hami hula-hula sian ipar na maranggi. Boha, sada ma hita? Sada. Oh, alani ipasahat hami ma tu hamu. Huida hami do gok ni las ni rohamuna, las gok do rohanami. Dung sahat hamu di pogu ni alamannami on. Ria jala renta do hamu angka hula-hulanami raja i. Diboan hamu ma tutu eme na marlundu tangiangmuna asa lundu panggabean parhorasan di pudian ni dainang on. Suang songon i dohot diboan hamu angka parbue pir, didok natua-tua, Asa pir ma tutu pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondinami lujuluju manang di angka pangomoan. Ima tutu. Di hata ni eme sitambatua, parlinggoman ni dengke siborok, Amanta Debata do tutu na martua. Horas ma hami luhutna diparorot. Ima tutu. Rajanami, suang songon i ma martamba angka na uli, martambatamba angka na denggan. Dipasahat hamu ma tutu ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Ganjang ma tutu barita gabe, ganjang barita horas. Torop maribur do di angka pomparan ni dainang on. Alani, didok natuatua, asa tio aek di sumur, ganjang aek di bondar. Di inanami si ganjang umur on, tutu asa torop ma do di angka pinomparna. Ima tutu. Jadi rajanami, dung dipasahat hamuna sude angka silas ni rohanami, dohononnami ma. Asa bagot do na marhalto, dolok na marrobean, horas hami antong na manjalo. Tu tambana ma di raja i singkatna na mangalean. Ima tutu. Ima tutu, rajanami. Naeng ro ma hami mandapothon raja i, marsomba tu adopan ni raja i, didok natuatua ndang suda pulung. Ia so sangkot jadi palia, ndang suda inna adat do uhum, binahen tangan na so sadia. Rajanami, gok ma las ni rohamuna. Ro ma hami mandapothon hamu, aturhon hamu ma rajanami parbarisonmuna asa ro tu adopan ni raja i. Gabe, amangboru. Mauliate. Parmusiknami. Gabe. Laho ro ma hami marsomba i angka hulahulanami. Baen ma gondangna. Gabe. I do ro hita manomba. Godang-godang talean. Sahat tu jujung on, sahat tu jujung on, marisi mual pangorasan on, marisi mual pangorasan on. Mauliate ma rajanami, tung songon i dope na boi tarpasahat hami di na ro hami marsomba tu adopan ni raja i. Asa dohononnami ma rajanami, sititik ma sihompa, hodong lais ni ruma, otik so sadia na tarpasahat hami, Amanta Debata ma manggohi godang pasupasuna. Songon i ma hatanami. Emma tutu, mauliate ma di hamu pargellengonnami. Di naung ro hamu manombanomba hulahulamuna mardongan hepeng, hami pe tutu dohononnami ma, bagot do na marhalto na diagatan di robean, nga horas be hami na manjalo, tu tambana ma hamu angka singkatna na laho mangalean. Emma tutu. Boha, tu sahatna i na, amangboru? Simpul i ma raja. Boha, tu sahatna i na ma hita, oke. Jadi ala nunga singkop ulaonnami on, asa pandenami. Gabe, amang, gabe. Di Balige do aek na tio, di Parapat do panatapan. Baen ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Horas! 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 Mauliate ma angka amang inang di pangurupionmu di hami. Molo tung songon hata mauliate pe sidohononnami, dohononnami ma, asa tumbur ni pangkap ma tu tumbur ni hotang, antong tu dia pe damang dohot dainang mangalangka, sai disi ma dapotmu angka pangomoan. Songon i ma hata sian hasuhuton, hata hamauliateon. Jadi songon i ma, gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Emma tutu. Songon i ma di hamu suhutnami marga Manalu. Gabe, gabe. Di ari na uli, di bulan na denggan ro hami, i ma dongan sahuria, dongan sahaporseaon ni inanta naung marjungkul on. Hombar di angka joujoumuna tu hami, tung songon on pe atas nama huria te. Gabe, gabe. So tung gabe adong marsisaritaan hita, hubereng ulaon nangkin adong do tolu, adong i Serdang, adong i San. Marbagi. Jadi songon i ma. Molo tung songon on pe hami dohot punguan ni inang, nian punguan ni inang on ndang songon on dope godang ni on. Tamba dope nian sebenarna. Olo. Alai molo marningot jasa ni inanta on nian ndang mungkin nian malas ro ndang i. Manang na angka dia, boi do ilangkonon angka ulaon i. Alana inanta on dia pe ulaon, di ise pe ulaon, tetap do hadir antong. Ingotonna do jasana nian. Alai babaenon songon i ma ro partingkian. Jadi di haroranami di bagasan tingki on, hombar parsaurmatuaon ni inanta on, ro do hami atas nama huria do on. Gabe. Asing ma on punguan ni ina muse, atas nama huria. Adong do hupatupa hami songon santinami di bagasan tingki on. Dalannami mangurupi di ulaonta on. Alai hami mandok tu hamuna suhutnami, godang ndang sipujion, otik ndang sihataan. Tung songon i pe na nipasahat atas nama huria, las ma roha ni dagingmuna, las ma roha ni partondionmuna, manjangkon di haroranami. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, pusuk ni jabijabi do tu bulung ni simarlasuna, otik so sadia na pinasahat ni huria i non, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Sahat ma tu ina on. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita sude. Emma tutu. Dison, inang boru Hombing, ho ma donganku, mulai sian na jolo, ndang piga be na mangolu. Jadi dison, songon nidok ni umpasa ma dohononku. Tubu ma sarindan di holangholang ni hariara. Jongjong hami parari hami si inang boru Hombing, marsiboan margana. Mamboan ende sian pujipujian na sian Tuhanta. Emma tutu.